Cuando llegas a casa y tu perro te recibe moviendo la cola, saltando o incluso llorando de emoción. No es solo alegría, es amor puro. Para él, tú eres su familia, su líder y su fuente de seguridad. Durante tu ausencia, tu perro realmente te extraña. Y al verte de nuevo, su cerebro libera dopamina y oxitocina, las mismas hormonas que sentimos los humanos al reencontrarnos con alguien que amamos. Por eso corre, ladra y te llena de besos. Es su manera de decirte, te extrañé. Estoy feliz de que estés aquí. Ese momento resume la conexión más sincera entre el humano y su mejor amigo.